Youth pébong, before beautiful né badi asané ngau pinau koi. Hello, réngam appíng kumríksudung, silo longé so Réngam Mopé channel sokpé. Kané takam kumríksudung ngok channel lo kané takam ém. Silokké longé so ngo Kakotishuk Dergang so dung, kaiké ruyi so, kaibí, kaiké amin dém okom takané? Binod Dole. Binod Dole, kaiké ruyi so dung, ilpi, bí gan bíkké monam pasta sotang kidubong. So, happé tatdagiyé, bím aiyopé asin doying ko gímango dapé, kaiké ukum doying jako ko toka. Ngo ukumíl dudak. Dukan ak bil dudak bona. Gumti dukan ak bidak. গানৰ লগতে sé, গানৰ ukum sé soko sok dudak. Ukum sé ngokké bíro akdung, odokké yingné, odokké o bídung. Bau kama. Bau kamabong. Oh, sikang ko na. Bau sikabong, 95 do. Oh. So, odokké asin doying supak ngolu arambo monyébong, kaipé gan monam nokké dulokké starting? Ngo gan 2017 tokké ngo আৰম্ভ কৰিছোঁ। গান গাবলৈ আৰম্ভ কৰিছোঁ মানে। Agot dosin modak, édémpé thulmulpé modak bona, kintu 2017 tokké ngo মানে কি বেনাৰত ওলাইছোঁ আৰু। So, odokké prothompé asin doying ko aiyopé gímango dapé ngolu gan ko tatpolai, prothompé nok gan monam dok. Né, jikunu eta gan ko nok monam ko mokhe toka, nok mabong pinam. Ngo first gan 2017 do Seniguti Monuguti émna. Ajau ko baru gan dém réngam sin ভাল পাইছে। Appí tanié no kolai mai nai. কিছুমানে বেয়া পাব, কিছুমানে ভাল পাব। Édémípé solil dutu epé tani jibon so na. Gotike édé gan dém ajau ko gungunai biyé bona de. Réngama katil toka, video sém skip mapé supak ngolu kaiké gan sém tatpolai, diko tatpolai di, Mising tatpon omuk tatpolai. Nomsin kumríksudung. Diko mane ki ngosin professional hilpi mang. Tuk tagau kémpé moisula modak bona na. Gotike এনেকে তো দিব লাগিব ngolu. Ngolu Mising সমাজ kapé turpé lagiyén, kapé gípé lagiyén, okol ngo sakori ongko motom nohoi. Ita gíta sup lagiyé. Kamnang ol mata odokké so kai bistar potok. ঠিক আছে। Aya mane siloni awe porogoya kamnam de. Seniguti monuguti ren gen tak tak, utkai hi butkai hi ren gen tak tak, lollipop dém donau ko. Aya mane si si siloni, awe poro piyo piyo gamnam dém. Aya mane si si siloni, awe poro piyo piyo gamnam dém. Aya mane no no kone no, nokké lega ngo lodip kamnam sém. Si si kone nga, seniguti monuguti utkai butkai lollipop dém donau ko. Si si kone no, aipé médagém gela, ayang bipém gela, ngokké deyém donau ko. Iya. First gan. Kaiké gan dé first gan dé, tatpor aipé alu sésin, odokké kai nok gan guru sé. Starting dé running dé kapé solita nok? Kapé gan so biyan running? Ngo mane ki sémpéna ngolu tu goru rakhi dung ai. Ngolukké qualification sina di kamang. Goru rakhi kolo édémípé, ধৰক, পুৰণা শিল্পী, Oyapun Ganesh Pegu bulukkém, Toulota, odokké Toraboti বাইদেউ, এনেকে বিভিন্ন পুৰণা শিল্পী lok gan ém ngo kintu taisudung ane na. Purona gan ém bulum tadla, odok bulukké asin dém méngang kabona. Ngolusin পঢ়া শুনা নাই যেতিয়া gan koi mogela কৃষ্টি সংস্কৃতি sém জীয়াই ৰাখিম émna méla na gan dém modak bone. Gan Mising tanié tu gan dokké actually turaru mang. আমি সবেই একদম kindak-é, appíngé kindak. Kintu hilpi ngolu professionally gainé botta pangné building kol dupé émna ngolu Mising tanié gan momang. Ngolu na, gotike ngolu kristi সংস্কৃতি sé ngolu kaipa idak, aipé kapodak. Odok légapé ngolu tura dumonam légapé ganém modung. Aru ngolu building lo dunam légang sin momang. Ai, আজি জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে। কিন্তু নৱপ্ৰজন্মক এনেকে ভাবো, গাৰ্জেনসকলক এনেকে ভাবো, kai mépa lagido, professionally Hindi English ko na, ai, Hindi English ko bulu mane ki, okai school kolo tolíkla, bulum class kolo tolíkla, kangkanpé world mane famous dopé. Dhorok, udahoron mane ki world so famous manggom, dhorok India famous dopé, Mumbai boi gíla dopé na, tas la dopé, ngo kisuman noboprojonmok eneke bhabu. Ganém momop lagidak. No ngoluk tanié ki kore ngo kisuman kotha ngo etiya dhoribo parisu. Gan moné taniyém, soné taniyém, éddíko Mising tani aipé méma. Kapé émyémílo, mane ki, gan mogel sékosin mane ki mehel, rajmehel lo duné tani kama, kama dakképé mane. Kama képé gan mon taniyém, éddíko ngoluk Mising taniyé, kristi hospital gín taniyém, ain taniyém pésin méma na. Édémpé bono. So, actually, arung, kaiké doisé arung, odokké kai nok guru, nok gan ném ikai na dungane? Guru, ngokké ménggésunam guru anyik dung. Ngolukké India Radio Centre Awards pané ko, Rihibuddin Ahmed বঁটা pané. Mor guru mane ki, okai Anatan Goala sir. Aru Hironyo Pegu sir émílo appíngé kindai. Kinda, kinda. Bímsin ngo guru hisape manu, buluk koloksin dui akhar ngo hikisu. Aba komanggom mane dui eta koli keneke kapé mopénamén. First time Seniguti Monuguti dém baru bí ganníngé baru momotagai. Aru Radio Center first time bí ganníngé ngom baru Radio Center sin momotu na. So, odokké arung, kaiké gana arabangko tatpolai, odokké asin doying ngamada aru talla tatíl tok aru gan molapa. Oh, doyingko tallapa. Supak ganko tatpolai. Ngo supak sin édílo sin mokémanam ngo mane ki alla létak, gasungko ganém alla létak aru molíkla sin létung studio lo. Ngo actually kobole, ludanpé lumílo ngo damin gan akoi silo mokémada. Ngokké 3000 dokké, 5000 dokké uporpé gané gíkémada. Hekarone ngoluk gan kít quality-o kom ase, tandere tatpinda baru. Kai bí notunko halena létung gan mobiyé, gasungko ngolu murbo mongabla mayé, gan dém itu notun itu, ajauko madun topé ngolu tatpilai gan dém. Kapé sémpé ikané Pulsar dugla gímayémíl déwoi, berkala sin kamané oiya. Oiya yamné kangkoloi gínapé Pulsar bike koi repé bong, suidémpé yutpé bong. Yamné kangkol gínapé Pulsar bike koi repé bong, suidémpé yutpé bong. Before beautiful né kapé bong, before porigam né ganyé bong. Bad baki pagla manggom balance kané murkong kané ganyé bong oiya. Sakori ko momanggom rajonitil gíné ko, rajonitil gíné ko. Sakori ko momanggom rajonitil gíné ko, rajonitil gíné ko. Oi president pé donau ko, member oni binau ko. Bad baki pagla manggom, Anganwadi, ASHA né ngau pinau ko, dukanau ko, dukani pé inau ko, iya. Mosti, kaiké gan sé, alu sairu bo tatpala, ngairu bo talé sutak, odokké réngam sémupé bím aya langka, nang ngok réngam pé channel sokké ngo bím asin ayangko sélektung, kangkanopé sémupé, ukur dar pora ladi langko bésin ké ganko molu lagida émna, ngoluk Mising réngam sé, sémupé gan moné, ngolukké bari bomna gémílo ngolukké gourob, kai bí, ngokolokké ngo asin ayang sélektung. Thank you. Thank you. Odokké kaiké qualification poinamko taiyé, gana milok itu ko ngolukké poinam korokké. Édém tu, amé tatpé kémna ngo posol dudak. First time. Ngo paskhon school ém poritak lupé lumílo. Paskhon school dém amme eta class dém 365 din ko gído. Ngo paskhon school dém 365 din ko gítak. Mane ki means ngo drop out. Class 9, 10 do porigela dém monné bona. Mane ki odo bulu murkong kamang atu. Aipé tani homoissal soli thaka je. Seikarone ngokké poha hunatu ngo koribo nuwarilu. Murkong lékang éna. Odokké bahirot teneke non government-or under-ot ngo program srogramo korisu. Delhi program bulum na. Édé bulu ene North East level program bona. Teneke. So, odokké kaiké poina obita dé tamang émdaggomsin bí gan level sopé gíyala taka kasumko émdaggomsin édé mépé, régam ayang kokki, Isor ayang kokki, sémpé bí gan ko monadung. Odokké appíngém ngolu ganém tadamto, asin doying aru gídung kolok aru ngolu. Pas pé supak, prothom pé position ko ngo talíngkang, égampé mangangkang ngo asin sé, kaiké ménam dun, nokké. Ménam yame tani lokké tu ménam kadagrung. Kintu ménam dé séko nédém tayok. Minna rang minmílo, don't mind, kintu kapé miyemílo na. Bí ngokké gíma dibo pare no. Simsiro konéng thik matu ai, gudi ai, ladu air do. Égampé mane ki, kiba eta hoi jai. Gotike édém bímmarém namin minna dunggu matu. Édém mane asin mok ménam ko do. Soli ase. Thank you. Odokké supak Eklavya Vlog channel bísin dung, channel dé, appíngé subscribe bilangka, ngo réngam ako channel pé kané takam appíngém dung, odokké supak kai bísin ngok channel lopé agom pini pinum kolo biyam da, kaya. Takam appíngém ngo kumpa líkdung, sé réngam mépé channel sém, appíngé sohojog bilang, ayalang, subscribe bilang, appíngé share bilang, like, comment, appíngé mibilangka, odokké bípak notun channel, ngoluk through di bípak growth hobo bisarise, gotike appíngé nolukolok sohai sohojog ko pamílo bísin Mising world-or eta bhal YouTuber hisape swikriti pabo. Édém nolukolok ashirbad édé bona. Thank you. So nolu daily sémpé ayate domílo pak ngolu édém notun notun video ngém ngo upload lubilai, nolu notification daily paye, luik duna bell icon nampak dabai langka, appíng notification palopé sa réngam.